الكريم، وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم وصدق رسول المرسلين، على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang pertama sekali, puja dan puji marilah sama-sama kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada kesempatan yang berbahagia ini, yang telah memberikan kesehatan dan yang telah meringankan langkah kita untuk menuju ke tempat yang sederhana ini dengan maksud dan tujuan sebagaimana yang telah diundangkan oleh panitia. Nah, kemudian, selawat dan salam marilah sama-sama kita serahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau bernama Muhammad bin Abdullah, ibunya bernama Aminah, dan beliau dilahirkan di Mekah Al-Mukarramah. Kemudian beliau akan hijrah ke Madinah. Berhijrah ke Madinah. Kemudian di mana pada masa itu Madinah bernama Yasrib, kemudian berubah menjadi Taibah, dan yang terakhir menjadi Madinah, bahkan nama tersebut sampai yaumil qiyamah. Jadi mungkin itulah sekelumit tentang masalah Maulidur Rasul. Kemudian, penghormatan ulôn tuan yang pertama kepada Bapak Camat Kecamatan Baruna Jaya Aceh Besar, kemudian kepada Ketua Forum Pak Geuchik dalam Kecamatan Baruna Jaya Aceh Besar, kemudian kepada Abu Hasan, itu adalah sebagai salah satu alumni tertua Dayah Darul Ma'arif yang sekarang menjadi pimpinan Pondok Pesantren di Desa Lampuh Cut, Pagar Air, Ingin Jaya Aceh Besar. Kemudian, penghormatan kepada Pak Geuchik Desa Rumpet, Kecamatan Baruna Jaya. Kemudian kepada Ketua MPU Kecamatan Baruna Jaya, dan kepada seluruh pimpinan-pimpinan pesantren ataupun abu-abu yang telah berhadir pada tempat yang berbahagia ini, dengan tidak kita sebutkan nama satu persatu. Alhamdulillah, pada uroe yang berbahagia yang cukup cerah, nyoe adalah salah saboh uroe yang ka cukup diidam-idamkan oleh Teungku Ibnu Aqil, di mana beliau yang ka telah berjuang dari masa, peugah bunoe, 2004 sampai uroe nyoe, uroe nyoe lah uroe nyang ka geupeudeuh peujuangan nyan bak tanyoe, di mana leubeh kureueng, meunurot peugah bunoe, 23 thôn dalam peujuangan. Nyoe bahasa 23 thôn, nyoe adalah bahasa rayeuk saboh generasi. Bahasa rayeuk saboh generasi. Tetapi bak uroe nyoe ka geukeumbangkan peujuangan nyang 23 thôn, nyang sebagaimana ka geupeugah lé gobnyan bunoe dan ka lheueh tasaksikan lé tanyoe bersama-sama. Kemudian, geutanyoe ateueh nama Rabithah Dayah Darul Ma'arif dan Dayah Induk Darul Ma'arif dan Darul Ma'rifah, nyoe na saboh komitmen terhadap masalah pondok-pondok pesantren nyang lagée nyoe rupa. Peue makna komitmen? Di mana geutanyoe nyang berjuang, silakan berjuang. Apakah 20 thôn, 15 thôn, silakan berjuang. Tapi di keudika akhé peujuangan, óh teuma tapeugét teumpat nyang lagée nyoe rupa, nyoe na tapeugét peresmian. Jadi peresmian nyoe bukan arti kata barang nyang memang hana tapike secara matang. Kon arti kata barang bak bukon bak tagoe ka peugét peresmian dayah, nyoe kon. Pakon? Karena han wujud dayah nyoe kalau memang hana pimpinan dan hana lokasi. Kenapa? Karena masalah dayah nyoe cukup le dibicarakan dalam seminar-seminar. Apakah tingkat kecamatan, tingkat provinsi, tingkat apa kan? Tingkat negara. Bahkan akhir-akhirnya mungkin dayah nyoe akan dipeugöt menteri dayah ataupun menteri yang di bidang pesantren. Makanya kehadiran lagèe nyoe rupa, nyoe bukan barang nyang tateumiki dengan cara gura-gura kan. Peucit ka tateumiki dengan cara mantap. Apalagi pimpinan tersebut, menurut geupeugah bunoe, geubeuet berarti leubeh kureueng 23 thôn. 23 thôn. Jadi kehadiran 23 thôn nyoe adalah satu masa yang paling rayeuk, dalam nyan nyoe na mangat na sakét. Ha, jadi macam-macam lah kira-kira. Jadi sehingga watèe ban ka uroe nyoe, nyoe berarti keunoe ka deuh takalon lagèe nyoe bentuk, nyoe berarti adalah satu pemikiran yang ka didasari oleh beberapa rapat-rapat sehingga uroe nyoe lah uroe nyang ka nyata kali peugeulét tanyoe. Kemudian, kamoe ateueh nama keluarga besar Darul Maarif dan Rabithah Alumni, nyoe na meupeugöt bacut meunyoe lam bahasa tanyoe, sumpah jabatan. Sumpah jabatan. Jadi kadang-kadang na geutanyong, "Meukeue sumpah jabatan? Peue na top that pimpinan dayah?" Nyoe kon meunan. Deungon na sumpah jabatan, mungkin bak saboh siah singoh, bak saboh siah singoh dalam perjalanan dayah nyoe, nyoe akan teuingat keumbali. Pakriban watèe ban uroe phon tabina roh jih, uroe phon takeumbang roh jih, bagaimana nasihat-nasihat dan bagaimana geutanyoe ka taakui di hadapan umum supaya tidak melenceng ke depan teungoh watèe ban keadaan dunia nyoe kadang-kadang keu lagèe nyoe lé. Makanya nyoe peureulèe sumpah jabatan. Jadi walaupun inoe bukan struktur pemerintahan, tetapi nyoe adalah saboh lembaga pendidikan yang memang harus tapeugah sumpah jabatan supaya pimpinan tersebut ke depan harus ingat bagaimana geumula awai. Makanya dikarenakan geutanyoe na tapeugah lagèe nyan, nyoe makanya dalam hal nyoe lôn persilakan kepada Teungku Ibnu Akil untuk geubeudôh siat. Geudong di sampéng lôn tuan, nyoe sebagaimana tradisi geutanyoe nyang ka pernah tapeugah bak teumpat-teumpat nyang laén. Bahkan kan uroe nyoe, dari almarhum abu tanyoe roh jih, almarhum abu tanyoe roh jih, ka pernah meusaboh Aceh. Jadi geuresmikan dayah, nyoe berarti teutap na geupeugöt lagèe nyoe rupa. Nyoe kon barang nyang lahé lom roh jih. Bahkan beberapa dayah nyang geupeugöt lé abu lagèe nyan, nyoe ka menjadi dayah besar bak uroe nyoe dengan bentuk lagèe nyoe. Jadi makanya dalam hal nyoe, nyoe ada nama intern geutanyoe Darul Maarif, nyoe akan tapeugah wajib sumpah jabatan, nyoe lôn lakèe kepada Teungku Ibnu Akil untuk geuucapkan pakriban nyang akan lôn kheun nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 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 Wa ala alihi. Wa ala alihi. Wa sahbihi. Wa sahbihi. Wa barik wa sallim. Wa barik wa sallim. Ya Allah. Ya Allah. Neubi keuh ulôn nyoe. Neubri keuh ulôn nyoe. Beuteutap bak teumpat nyoe. Beuteutap bak teumpat nyoe. Dan neubi keuh ulôn nyoe. Dan neubri keuh ulôn nyoe. Beuditong. Beuditong. Oleh teumpat nyoe. Oleh teumpat nyoe. Baik masyarakatnya. Baik masyarakatnya. Baik makanannya. Baik makanannya. Baik minumannya. Baik minumannya. Baik udaranya. Baik udaranya. Dan semuanya. Dan semuanya. Beucocok deungon ulôn tuan nyoe. Beucocok deungon ulôn tuan nyoe. Ya Allah. Ya Allah. Neubi keuh teumpat nyoe. Neubri keuh teumpat nyoe. Beulahé. Beulahé. Generasi ulama-ulama. Generasi ulama-ulama. Yang ikhlas. Yang ikhlas. Untuk mengajar. Untuk mengajar. Dan belajar. Dan belajar. Dan beramal. Dan beramal. Demi. Demi. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Silakan. Jadi nyoe keu nyoe Pak Camat, bacut sumpah jabatan kamoe. Pakon? Karena yang pertama, Teungku Ibnu Aqil nyoe ka meurupakan satu hijrah. Satu hijrah. Meunyoe barokon kadang-kadang nyoe ureuëng nyoe geukheun Teungku ataupun peue, Bang, nyoe droe hanjeuet lé. Hanjeuet lé. Peue cit? Nyoe ka jeuet takheun Abu. Meunyoe dalam bahasa Ummiyah nyoe ka Abu uroe nyoe. Jadi di kutika geutanyoe ka Abu, nyoe berarti penyandang nama tersebut. Teungku Ibnu Aqil. Nyoe berarti memang harus ubah sikap. Daripada biasa, walaupun hana langsung harus menjadi abu-abuan juga bacut-bacut. Jadi bèk, oh teuma ka teupeugah, ka teuangkat pimpinan dayah, laén teuk mugreb nyang ka rida trok aki nyoe bèk cit. Gula garéng. Bèk cit, peue cit? Harus bacut-bacut. Karena geutanyoe ka tateupeue, barang yang memang sesegera-segera, cepat-cepat, nyoe bahagian daripada perbuatan syaitan, nyoe hana. Gula garéng. Di bèk kadang-kadang tu lagèe ureueng, watèe ban na geujak haji, oh, haji, nyan ka lagèe awak Arab. Nyoe hana hayu cit. Jadi kiban cit, nyoe berarti mulai uroe nyoe sampai ke depan. Nyoe berarti harus taubah gaya penampilan dan peue laén yang akan dibutuhkan oleh hal ihwal ureueng nyang na tinoe. Yang pertama, penghormatan bagi ureueng teumpat nyoe. Meunyoe barokon kadang-kadang geutanyoe mantong biasa ataupun emosi-emosi, nyoe berarti harus mulai redam emosi. Kadang-kadang barokon nyoe geutanyoe daripada cok kesimpulan berdasarkan pikiran geutanyoe sendiri, nyoe mulai uroe nyoe harus utamakan musyawarah, sekalipun sekecil apapun. Pakon? Karena nyoe geutanyoe ka tuha. Ka tuha. Karena geupeugah lam saboh lé sidroe ahli hukama, tuha nyoe adalah bukon geupandang bak umu, tetapi tuha nyoe geupandang pada ileumèe. Pakon? Karena bunoe ka geupeugah, nyoe tarintih bacut-bacut sapat. Karena watèe ka singkat, jadi tapeugah mantong peue-peue nyang nyan tarintih-rintih bacut sapat. Lagèe geupeugah bunoe, nyoe lôn mantong muda that. Hana muphom sapeue, nyoe hana, nyoe kon, meunyoe lôn kon. Sehingga lôn boh nan dayah nyoe Syababul Ma'arif. Karena ingat kamoe muda-muda nyoe, nyoe kon. Pakon kon? Karena di kutika geupeugah keudroe bunoe geujak beuet ka 23 thôn, nyoe hana mungken muda. Hana mungken muda. Karena muda nyoe kon takalon muka KTP, tetapi muda nyoe takalon kepada ilmu pengetahuan. Jadi nyoe beutôi-beutôi geutanyoe tajak beuet, 23 thôn nyoe ka cukup matang dalam pendidikan. Di kutika ka cukup matang dalam pendidikan, nyoe berarti geutanyoe teuntèe tidak ada habitat lain, hana jeuet woe laén, meusti woe bak dayah. Oh, teuma tawoe bak dayah, hana cara laén, meusti peudong dayah. Pakon? Karena meunyoe peureulèe ileumèe meukat, hana peureulèe jak beuet 23 thôn. Nyoe peureulèe ileumèe nyang meukat. Nyoe hana peureulèe jak beuet 23 thôn. Jadi di kutika geutanyoe watèe beuet berjuang dalam 23 thôn, nyoe teuntèe alam geutanyoe lah dayah. Nyan ban. Jadi di kutika geutanyoe watèe beuet ka 23 thôn, nyoe berarti memang habitat alam adalah dayah. Di kutika ka dayah, nyoe geutanyoe harus tameurunoe ileumèe meumimpin. Ileumèe meumimpin. Tapimpin soe? Tapimpin droe ilèe. Kemudian tapimpin rumoh tangga, dan baru tapimpin murid. Baru tapimpin masyarakat. Pakon? Karena meunyoe geutanyoe hana ileumèe meumimpin, han sép murid. Na salah murid bacut. Ka tacok awé, ka tapoh barô, ka iwoe. Teungoh trok laén, 5 thôn mantong lapan droe tabunoe. Gob 10 thôn, ka ramé ureueng ka maju. Geutanyoe mantong that-that. Pakon? Pimpinan diseutring that. Memang dalam pendidikan perlu peraturan. Dalam pendidikan perlu peraturan. Karena meunyoe hana peraturan, nyoe berarti han jalan pendidikan. Nyan mereka sinergi antara peraturan dan pendidikan. Tetapi kebijakan geutanyoe pimpinan dalam menjalankan pendidikan nyoe harus takalon dengan cara teliti. Pakon? Yang pertama nasihat. Yang kedua, kadang-kadang tahe ureueng chik ilée. Tapeugah bak ureueng chik, nyoe tanyoe agak batat bacut ataupun sering teubiet lam dayah, nyoe kiban isi nasihat droe. Kali keulhèe mantong bri nasihat. Kali keupeuet nyoe teuk geuduek geumupakat, kiban cara. Peue cara tapinah bilék bèk toe that jalan di teubiet? Deungon pat? Ataupun tajok bilék jih lam musala nyan jeuet toe ngon teumpat ibadat. Jadi nyoe harus beuna kebijakan, bèk langsung disetring. Karena meunyoe disetring nyoe han sép udép. Ha, jadi meunan lah kira-kira. Jadi itu ilmu kepemimpinan. Kemudian di kutika geutanyoe ka sukses dengan murid dan dayah, karena nyoe harus geutanyoe beuna dengan bermasyarakat. Jadi jangan bèk geutanyoe na ureueng meuninggai di sampéng dayah, nyoe geutanyoe, apalagi nyoe Teungku Ibnu Akil dari desa Lamreung. Lamreung geupeudong dayah keunoe u desa Rumpéng. Jadi sekalipun geutanyoe bukon hijrah jiôh that, mantong dekat-dekat, teutapi taulah nyoe kon gampông tanyoe, peucit daerah tanyoe. Di kutika nyoe tanyoe tatamong lam gampông gob, walaupun berbeda geuchik, nyoe geutanyoe harus mulai tapeutimang ureueng pakriban keuadaan nyang mampu geutanyoe dan pakriban cara adat istiadat geutanyoe. Oh, kadang-kadang na ureueng meuninggai sampéng dayah. Ka peureulèe tôb pengajian tiep saboh watèe, kon siuroe, saboh watèe tôb. Ha, misalnya ureueng meuninggai di Lamreung, geuteumanom toe dayah, paih teungoh watèe leuhô teungoh tabeuet. Nyoe berarti tôb laju ilèe. Tôb beuet leuhô juda. Pakon? Geutanyoe, keuluwarga geutanyoe, nyoe gampông tanyoe. Teutapi guru tanyoe nyang teubeuet di balè hana teupeue kiban gampông inoe. Ibadah haji, ya mat kitab, ya kheun teuk bermula meuneh ureueng teumanom inan. Bermula ini itu macam-macam tu meuneh ureueng teumanom inan. Jadi nyoe na hak, na hak dayah terhadap lingkungan dan juga lingkungan menjaga dayah. Peue makna lingkungan jaga dayah? Nyoe meunyoe kadang-kadang na neupeukawen ureueng. Gabat. Meuneh dayah. Meunyoe neupeudeb lagu, lagu Aceh, jeuet, meusiat, bèk sampoe mulai baroe sampoe uroe nyoe lagu Aceh laju bakal lagu dayah. Jadi nyoe na, isa jih na balek lagèe gajoh, na tulak na tarek. Dayah jaga kondisi gampông, juga gampông nyang toe ngon dayah harus geujaga dayah. Nyoe baru berjalan. Nah, jadi nyoe tarampéh-rampéh bacut tepat tentang masalah dayah. Kemudian, nyoe berarti mulai dengan ka taresmi dayah nyoe, nyoe ka taresmikan berarti pendidikan dan pelajaran. Lagèe bunoe geupeugah di Teungku Ibnu Akil, nyoe berarti hana geuteurimong santri nyang memang hana meunetap. Jadi di kutika hana geuteurimong santri hana meunetap, nyoe bukon arti kata saboh keusombongan, bukon. Kon saboh keusombongan dari pimpinan, bukan. Pakon? Karena nyoe dayah jameun beda ngon uroe nyoe. Uroe nyoe dayah ka dibagi-bagi lé badan dayah. Na tim akreditasi dayah Aceh. Na diboh nan dayah terpadu. Na diboh nan dayah modern. Na diboh nan dayah IT, Islam terpadu. Na diboh nan dayah Salafiyah. Jadi di kutika geutanyoe taanut saboh-saboh posisi nyang ka dibagi lé gob bunoe, itu bukan keusombongan. Kon embong, umpamanya embong ha deungon nyang geutuan émé cék-cék kon. Pakon? Karena sistem nyoe ka pernah dipeugét lé gob lagèe nyan. Ha. Jadi di kutika geutanyoe bermain di ateueh sistem, nyoe tinggai piléh sistem mana nyang kita anut. Nyoe meunyoe Teungku Lé Karéng, Teungku Ibnu Akil geujak peugét sistem terpadu, óh lheueh na balè nyoe beuna sikula inan. Nyoe nan hanjeuet terpadu. Kenapa zaman? Kenapa? Karena udah sistem lagèe nyan. Ha. Meunyoe dia peugah, meuseue contoh, dayah Islam terpadu. Ha. Nyoe berarti juga beuna pamflet, tuléh terpadu di sinan. Ha. Jadi, makanya di kutika tapeudong dayah uroe nyoe, geutanyoe batika tameu'en di ateueh sistem gob, nyoe tinggai geutanyoe piléh sistem toh nyang akan tapiléh. Jadi, di kutika tapiléh sistem berarti geutanyoe salafiyah, lagée Teungku Ibnu Akil, nyoe memang gayanya tidak menerima aneuk miet nyang hana meunetap di sinoe. Pakon? Karena sistem salafiyah. Kemudian, di kutika geutanyoe teutok sistem salafiyah, nyoe juga dayah geutanyoe nyoe goh diakui lom lé pemerintah. Pakon? Karena sistem salafiyah nyoe beuna murid 25 droe, baru bisa dipeutrön tim keunoe, diakreditasi, baru teumpat nyoe mendapat legalitas daripada pemerintah. Jadi, apa peue maksud taanut, baru nyan tapeujalankan. Makanya uroe nyoe walaupun geutanyoe secara kekeluargaan ka taresmi dayah, tetapi meunyoe untuk tapasoe nan bak badan dayah Aceh nyoe goh cukup syarat. Tapi alhamdulillah, meunyoe bunoe ka geupeugah padub bunoe, 18 droe, nyoe mungken lheueh uroe raya ka na upasoe nan 10 droe teuk, 18 tambah 10 ka 28, batas bisa mengajukan dayah u provinsi dengan murid 25 droe Pak Camat. Jadi, untuk ditrön tim keunoe, nyoe akan diakreditasi dikalon mandum. Yang pertama syarat beuna murid, yang kedua beuna musala, dan yang keulhèe beuna MCK untuk tueng seumayang. Nyoe kemudian tapreh ureueng nyan akan geukirém data keudeh u Jakarta, that iteubiet. Oh, nyoe dayah Syababul Ma'arif, Desa Rumpet, nyoe peue eunteuk balée beuet, nyang keuneuk meunan. Peue memang tipe A, tipe B, tipe C, nyan gob tentukan kon tanyoe. Cuma geukheun lé gob, "Mat Teungku, dayah barô resmi keupeue neuk peugah nyan meukarat that?" Ngebat, keupeue neuk peugah nyan meukarat that? Nyan si meusti peugah. Karena dayah uroe nyoe harus legalitas, harus punya legalitas dengan pemerintah. Pakon? Karena 'oh taban geutanyoe tapeudong dayah, 'oh geupeugah peureulée murid. Nyoe murid pih hana teurimong meugasoe. Hana teurimong meugasoe. Karena le that dayah-dayah di Pulo Jawa nyang takalon bak TV, nyang akan disegel lé pemerintah. Pakon? Karena di dalam dayah, ureueng bergaya murid tetapi teroris. Bergaya murid tetapi teroris. Di mana geutanyoe hai tacerna. Jadi ureueng dari pat itamong, teuma tengok dayah menerima ureueng mandum. Toh jak beuet mandum terima. Tetapi geutanyoe harus taperiksa cit bagaimana gaya-gaya ureueng nyan. Pakon? Untuk apabila na kejadian bak teumpat geutanyoe, nyoe dayah akan disegel oleh pemerintah. Pakon? Karena melanggar dengan peraturan undang-undang dayah. Jadi makanya geutanyoe walaupun peureulée keu murid, tetapi murid nyang jibeuet keunoe juga harus takalon. Ha, jadi makanya nyoe dalam bentuk dayah. Kemudian Bunoe na geumeuceukat bacut masalah Istiqamatuddin. Jadi geupeugah Pak Camat nyoe, kadang-kadang teuk Pak Camat dalam perjalanan dayah nyoe, nyoe uroe nyoe takalon memang biasa-biasa. Tapi menurut aura, lôn kalon nyoe dayah nyoe bakal besar. Bakal besar. Jadi lembaga pendidikan itu dikatakan besar bukan luwah tanoh dan bangunan meutingkat kon. Peue cit, lembaga pendidikan yang dikatakan dia besar dengan kualitas pendidikan bermutu. Jadi bukan dayah luwah, jadi bangunan meutingkat-tingkat, beuet hana nyoe kon. Jadi yang dikatakan pendidikannya besar adalah pendidikannya bermutu. Jadi makanya menurut aura lôn kalon, nyoe dayah nyoe teungoh bakal besar. Bakal besar. Jadi di keudika bakal besar, nyoe mungkin 5 thon ukeue nyoe 'oh tabalek teuma keunoe kon lagée nyoe lé. Apalagi na dukungan-dukungan daripada pemerintah dalam tapeujalan dayah nyoe. Cuma bunoe na geusinggung bacut masalah nyoe Pak Camat kadang-kadang hana teuga puasa ngon uroe raya. Nyoe bék jeuet keu masalah. Memang nyoe han jeuet keu masalah. Han jeuet keu masalah. Pakon? Karena memang masalah puasa uroe raya nyoe lagée geupeugah lé Teungku pimpinan bunoe. Kamoe berpegang kepada pendapat yang kuat. Pendapat yang kuat, meunyoe geupeugah teungku pimpinan meunoe, nyoe batik Aceh han jeuet ikot Jakarta. Nyoe pendapat kuat. Titik. Makanya, perjalanan ke depan, kadang-kadang na gesek-gesok bacut, nyoe berarti bukan berdasarkan hawa nafsu, tapi berdasarkan kitab dan pemahaman pada kitab tersebut. Maka, apalagi geutanyoe tapaham bahasa mutakhir. Óh teuma tabuka kitab, geutanyoe tapaham bahasa mutakhir. Kon bahasa Serambi Indonesia, bahasa mutakhir. Di mana untuk memahamkan bahasa tersebut, peureulée ilmu pendukung. Jadi makanya dalam hal nyoe mungkin na khilafiyah itu tahu, nyoe berarti bukan arti kata melawan pemerintah. Peucit, itu adalah pemahaman bahasa mutakhir berdasarkan ilmu yang kita miliki. Ha, jadi nyoe han jeuet keu masalah, ha, bèk enteuk kadang-kadang na ureueng gampông peugah, leubeh kajak beuet keunan. Maka awaknyan beda ngon ureueng laén. Ngapa? Nyan meunyoe jak beuet inan dua thôn, nyan meunyoe rumoh ma hai patéh lé. Nyoe kon. Han jeuet ponis lagèe nyan. Pakon? Karena setiap langkah yang taambil yang bersangkutan dengan ibadat, nyoe penuh dengan ijtihad. Bukan sembrono. Cuma pat cit jeuet keu karu. Nyoe harôh teupeugah bacut. Pat cit jeuet keu karu. Karena ureueng-ureueng geupeugah bak babah keuputusan SIM Krueng Kalé. Keuputusan SIM Krueng Kalé. Lheueh meuninggai Abu Krueng Kalé, nyoe na geulo rapat ulama Aceh di Krueng Kalé. Di Krueng Kalé. Geuputuskan teuk, mengingat meunimbang bak masa nyan, Aceh konflik DI, TI, dan meusambong dengan GAM lam watèe nyan. Berarti beudôh ulama Aceh geucok keusimpulan untuk tueng até pemerintah Indonesia, geutanyoe bah tapeusaho droe dengan pemerintah Indonesia. Nyan lam SIM Krueng Kalé. Meunyoe peureulèe nyan kopian mungkin na bak nyan. Nyoe peureulèe meukalon peue SIM Krueng Kalé, nyoe kopian jih na bak Teungku Nuraké. Jadi, mengingat meunimbang, nyoe bak masa nyan. Kalaupun, kenapa? Karena kita beribadat di daerah konflik, nyoe na rukhsah. Tanyoe tapeugah ibadat lam daerah konflik, nyoe na rukhsah, na peumeu'ah macam-macam tu. Tetapi di kutika uroe nyoe, nyoe mungkin hana relevan lé. Kenapa hana relevan? Karena geutanyoe dalam bidang ibadat. Kaban? Semua bisa kita lakukan. Bahkan baroe, karena ada sesat lom di Jawa, di Cirebon, yang bernama hakikinya hakiki, peugah droe Tuhan. Tak masalah. Jadi MPU berarti ka dipeugah sesat. Jadi, di hasil kajian memang sesat. Tetapi di kutika geutanyoe, kadang-kadang lagèe Teungku Ibnu Aqil peugah meunoe hana meusigoe beurata. Jangan diponiskan sesat. Pakon hana diponis sesat? Karena nyoe na alat ijtihad droe yang menghasilkan ibadat nyoe lagèe nyan. Jadi nyoe lôn mohon kepada Bapak Camat sebagai Muspika Plus, nyoe berarti harus lôn peugah bacut, khilaf bacut tahu bak ibadat, nyoe jangan terlampau cepat diponiskan sesat. Kecuali enteuk ka hasil kajian melibatkan MPU macam-macam, nyoe ka beutôi-beutôi sesat. Nyoe sekalipun enteuk kadang-kadang na meungaruh keu sesat, nyoe bèk neupeurintah ureueng cok kèh teuk dayah laju bèk. Oh, nyan meunan bloe ju peugah benteng teuk ju nyan hana. Pakon? Nyoe keuh nyoe peureulèe lôn dong that likeu droeneuh nyoe. Apabila na hal-hal yang hana mangat bak teumpat nyoe, apakah pimpinannya, gurunya, dan muridnya, nyoe neubi thèe bak gobnyan. Meunyoe hana neukeujeuet, nyoe neubi thèe bak kamoe. Neubi thèe bak lôn tuan sebagai peunasihat Dayah Rohma Arif, neubi thèe bak Teungku Muhammadan sebagai pimpinan Rohma Arifah, dan Teungku Muhammad sebagai pimpinan Rohma Arif. Neubi thèe. Hana keujeuet bi thèe, neubi thèe bak Teungku Alizar sebagai kawan-kawan kamoe di sana, supaya bisa taselesaikan asai bèk main hakim sendiri. Pakon? Karena di kutika dayah nyoe akan besar itu. Nyoe berarti le that hal-hal yang memang kadang-kadang tu meuri hana mangat bak mata, nyoe maklumlah geutanyoe peutimang ureueng ramé. Geutanyoe peutimang ureueng ramé. Beudôh Teungku Meunaké, jak tok-tok bilék, geupeugah aneuk miet sagoe nyoe. Ka iplueng aneuk miet sagoe. Nampak? Ha, jadi meunan cit, tayue ék beuet aneuk miet idéh. Geujak keudéh ék beuet tok-tok, ka ék beuet, ka ék beuet. Ka ék beuet aneuk miet nyoe, peugah ka ék beuet Honda ka ék beuet. Pakon? Siapa lagèe nyan keudroe timang ureueng ramé. Jadi kalau na hal-hal yang tidak berkenan, nyoe berarti jangan langsung divonis. Peue cit neubi haba bak kamoe ataupun bak ureueng tuha-tuha nyang na di sinoe. Kemudian yang terakhir, kepada seluruh Muspika Plus di Kecamatan Wanajaya dan kepada Geuchik di desa, apa kena? Rumpet, nyoe berarti neukalon dan neunasihat Teungku Ibnu Hakim. Pakon? Karena gobnyan memang muda di usia, nyoe berarti kadang-kadang na hal-hal untuk nyang memang kurang bereh, nyoe neunasihat dan adapun neupeugah bak kamoe. Pakon? Karena kamoe meuteupeue droe hamba nyang laéh dan cukup terbuka menerima nasihat dari awak droe terhadap hal-hal teumpat nyoe nyang kurang berkenan. Nyan keumudian ilèe, kemudian alhamdulillah, nyoe keunyoe berarti peukheun, istilah jih peunasihat bacut, ka rampéh-rampéh pat-pat nyang mantong, karena ingat watèe ka cukup singkat. Nyoe berarti éh noe keu mantong sebagai nasihat singkat, yang pertama berguna bagi ulôn tuan sendiri dan kepada Teungku Ibnu Hakim sebagai pemegang tampuk pimpinan dayah nyoe. Talakèe doa nyoe, insya Allah dayah nyoe sebagaimana uroe nyoe geutanyoe göt bersama-sama. Dan an uroe akhirat singoh nyoe di teumpat nyoe beuteutap bercahaya lagèe uroe nyoe. Dan kemudian yang terakhir, sebagaimana geupeugah di Teungku Ibnu Hakim bunoe, uroe nyoe kon hana peureulèe. Kamoe nyang peureulèe adalah aneuk miet nyang antat keunoe. Pakon? Kon hana peureulèe tanoh, peureulèe. Kon hana peureulèe sumbangan, peureulèe. Pakon? Sabab teuma teukalon mantong darurat, teutap peureulèe. Teutapi nyang paleng that peureulèe uroe nyoe adalah aneuk miet, murit. Makanya, kepada ureueng nyang na desa Lamreueng, desa Rumpet, nyoe berarti meunyoe aneuk miet kadang-kadang hana jak sikula lé, nyoe berarti langsung neuantat keunoe. Pakon? Karena dengan na murit itulah teumpat nyoe akan bercahaya. Nyoe uroe nyoe khanuri ka tasie leumo. Peudato ka tapeugah. Meulayeue teuk malam, nyoe hana lampu. Nyoe hana lampu. Idéh hana lampu. Itanyong lé ureueng, pakon hana lampu kalon bunoe teungoh ka geuseumiet deh, malam nyoe lampu meusaboh hana hu. Hék that bunoe, lé that di leumo. Padahai kon hana ureueng beuet. Jadi teumpat nyoe akan udép dan akan bercahaya deungon ureueng droen mandum. Neuantat aneuk miet keunoe saboh-saboh. Ka hana nyang seuhat, nyang kureueng seuhat bak jeuet. Ka hana that seuhat, kureueng seuhat bak jeuet. Ha, gabat. Jadi trok keunoe teuk na acara. Pakon na acara? Karena agama perubahan nyoe berdasarkan keyakinan. Tameulangkah deungon keuyakinan. Kadang-kadang na aneuk miet kureueng seuhat bak rumoh. Yakin meunyoe neuantat keunoe jeuet, nyoe neuantat jeuet hana buku. Ha. Jadi, deungon keuyakinan, alhamdulillah, nyoe bak teumpat nyoe teuk akan maju dan dilakèe bak doa bak Allah Taala supaya teumpat nyoe beubercahaya sampai kepada yaumul qiyamah. Jadi, éh nan keu mantong. Jadi, nasihat singkat dan tausiah dalam rangka peresmian Dayah Istiqamatuddin Syababul Ma'arif, Desa Rumpet, Kecamatan Barona Jaya. Dengan berkat rahmat Allah Taala, pada uroe nyang berbahagia nyoe, poh 11 lewat 30, nyoe dayah nyoe ka taresmikan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.